predstavlja izbor najboljšega tako v Brežicah kot v mestu Dobženi. V šoli sta si izmenjali 15 izjemnih koncertov, pri katerih je sodelovalo 200 otrok, 80 učiteljev in staršev. Sodelovanje je tako otrokom kot učiteljev iz Brežic omogočilo spoznanje češke kulture, inovativnih pristopov in dobrih praks. Hudební školy pořádali koncerty, které jsou pokaždé vzácnou událostí, protože vždycky uvádí to nejlepší, jak v Brežicích, tak i v Dobřanech. Obě školy uspořádali 15 vynikajících koncertů, na kterých vystupovalo 200 žáků, 80 učitelů a dokonce i někteří rodiče. Ta spolupráce umožnila jak dětem, tak i učitelům z Brežic poznávat českou kulturu, různé inovační přístupy k hudbě a jiné příklady dobré praxe. Ob 10-letnici sodelovanja je potekal slavnostni koncert v čudoviti koncertni dvorani Akademije umetnosti v Pragi, kjer so sodelovali učenci češke in slovenske glasbene šole, kjer je bila edinstvena izkušnja tako za nastopajoče kot za obiskovalce. Ob obiski so imeli tako otroci kot odrasli priložnost poznati bisere češke in slovenske kulture ter kraje in zgodovino obeh držav. U příležitosti 10. výročí probíhal slavnostní koncert v nádherné síni Akademie výtvarných umění v Praze, na kterém vystupovali žáci české a slovinské umělecké školy, což byl určitě jedinečný zážitek pro všechny zúčastněné. Při návštěvách měli i děti, i dospělí příležitost poznávat největší poklady české a slovinské kultury a dějiny obou zemí. Skupaj smo ugotavljali in z veseljem spoznavali, da nas veliko več stvari druži kot ločuje. Od pregovorne slovenske gostoljubnosti do ljubezni, do znanja in umetnosti. Spolu jsme s radostí zjišťovali, že existuje mnohem víc věcí, které nás spojují, než těch, které nás oddělují. Platí to ve všech oblastech, od pověstné slovanské pohostinnosti až po lásku k vědění a umění. V Brežicah smo z veseljem gostili predstavnike Češkega senata in se večkrat srečali s predstavniki tako češke kot slovenske diplomacije. Na slavnostnem koncertu ob 770. obletnici mesta Dobženi je tedanja veleposlanica Republike Slovenije na Češkem, magister Smiljana Knez, v glasbeni šoli Brežice in glasbeni šoli Johana Sebastiana Bach Dobženi podelila priznanje za dolgoletno sodelovanje in notarjevanje prijateljstva med državami. V Brežici jsme měli vzácnou čest přivítat i české senátory. Několikrát jsme se setkali s představiteli české a slovinské diplomacie. Na slavnostním koncertu v příležitosti 770. výročí založení města Dobřany v roce 2013 tehdejší velvyslankyně Republiky Slovinsko v Česku Smiljana Knez uměleckým školám v Brežicích a v Dobřany předala cenu za dlouholetou spolupráci a spřádání přátelství mezi oběma státy. Istega leta je tedajni češki veleposlanik dr. Peter Voznica županu kot predstavniku občine Brežice izročil spominsko medaljo Ministrstva za zunanje zadeve Republike Češke v znamenju priznanja in zahvale za osebni doprinos krepitvi partnerstva med pobratenimi občinama ter sodelovanja pri predstavitvi Republike Češke v Sloveniji. V tomtež roce tehdejší český velvyslanec dr. Petr Voznica předal starostovi jako zastupiteli občiny Brežice pamětní medaili Ministerstva zahraničních věcí České republiky jako symbol uznání a poděkování za osobní přínos k posilování partnerství mezi městy a šíření vědomosti o České republice ve Slovinsku. Leta 2016 sta mesto Dobžani in občina Brežica prijela tudi spominsko listino prvega predsednika Senata Češke republike in članov stalnega odbora za razvoj podeželja ob 14. obletnici sodelovanja. V roce 2016 u příležitosti 14. výročí spolupráce město Dobřany a občina Brežice obdrželi pamětní list prvního místopředsedy Senátu České republiky a členu stále komise pro rozvoj venkova. Vsa prijeta priznanja so dokaz, da 15-letno sodelovanje prinaša sadove in rezultate. V svetu, ki hiti in stremi k več in hitreje, je čas, ki ga skupaj preživljamo predstavniki dveh različnih narodov, lokalnih skupnosti, šol, izjemna naložba tako v sedanjost kot prihodnost. Všechna tato uznání svědčí o tom, že 15 leta spolupráce přináší důležité výsledky.
Ve světě, který stále někam spěchá a stále usiluje o něco víc, je čas, který spolu trávíme zastupitelé dvou různých národů, měst a škol, mimořádné investice nejenom pro dnešek, ale i do budoucna. Za stvari, ki so dobre, koristne in gradijo prijateljstvo med ljudmi, si je vedno vredno vzeti čas. Vsem želim, da ostanemo odprti tudi za tiste stvari v življenju, ki se ne dajo vedno izmeriti v številkah, so pa nepregrešljive pri tkanju in ohranjanju pristnih medsebojnih odnosov. Pro ty věci, které jsou dobré, užitečné a pomáhají budovat přátelské vztahy mezi lidmi, musíme si vždycky najít čas. Přeji všem, abychom i dál zůstali otevřeni pro tyto záležitosti v životě, které nelze měřit čísly, jsou však nezbytné k zachování upřímných vzájemných vztahů. Hvala. Dámy a pánové, dobrý večer. My jsme s paní překladatelkou si nestačili vyměnit tu improvizaci, kterou já jsem zde zatím připravil, takže budu velice stručný, abych jí neudělal něco nepříjemného. Dame in gospodje, dober večer. Z prevajalko se nisva uspela izmenjati vnaprej teh improviziranega govora, tako da bom zelo kratek, da se ne bi zgodilo kaj neprijetnega. Když něco trvá 15 let, tak úspěšnost se pozná mimo jiné podle toho, že u té příležitosti se sejde co nejvíce těch lidí, kteří se na tom podíleli. Já tady vidím spoustu těch, bez nichž by to přátelství se nehnulo a neexistovalo, což je takový velký důkaz toho, že to má smysl a je to úspěch. Ko nekaj traja 15 let, potem se uspešnost takih projektov pozna predvsem po tem, koliko ljudi se udeleži takih dogodkov, kot je tale danes. In tukaj vidim kar nekaj teh, ki so zaslužni za to, da ta zadeva, da to naše prijateljstvo že 15 let raste in se uspešno nadaljuje. Všem za to moc děkuji z celého srdce. Děkuji za ten nápad, že vznikla výstava. Děkuji Ivanovi za tu faktografii, kterou tady předložil. Zahvaljujem se vsem, ki ste prišli iz vsega srca. Zahvaljujem se tudi za to razstavo, ki bo obeležila ta današnji dogodek. In zahvaljujem se Ivanu, da je pripravil celo to zgodovino. Padlo tady hodně slov o všech těch oficiálních akcích, které se konaly, ale kromě toho existuje ještě vrstva toho přátelství. Jestliže 1000 lidí tady proběhlo, tak mezi nimi je 10 000 hodin, které strávili děti v rodinách.
Já sám ze své zkušenosti vím, jaký je rozdíl mezi tím mít doma 4 ženy a 8 žen v rámci přátelství se Slovinskem. A myslím si, že by možná bylo hezké navázat na tuhle výstavu druhou etapou, a to sebrat fotografie ze soukromých archivů, z Facebooku a podobně a ukázat i ten život těch dětí, protože na nich jsme od začátku to přátelství postavili. Veliko je bilo tukaj povedanega o teh oficialnih uradnih akcijah in dogodkih, ki so potekali, vendar moramo poudariti, da poleg te uradne plasti obstaja še ena in to je tista čisto zasebna, ne, saj otroci, ko pridejo na izmenjavo, živijo v družinah in predlagam, da zdaj, ko imamo narejeno razstavo za ta uradni del obiskov, da bi se mogoče naredila še ena razstava, kjer bi se lahko tudi socialnih omrežij vzeli slike, ki bi pokazala to, dejansko to življenje v družinah med obiski. Takže pokud nám tu výstavu počítate dobře, tak vám ji možná potom vrátíme obohacenou. Če nas posodite to razstavo, da si jo odpeljamo v Dobřane, vám jo mogoče vrnemo potem obogačeno. A kromě všech těch akcí, které Ivan vyjmenoval, tak já za těch 15 let pozoruji to, jak my se zvolna necháme příjemně obývat vaší jižanskou lehkostí a nonchalancí a smyslem pro obřadnost. Po teh 15 letih oziroma po teh vseh akcijah, ne, tudi, ki jih je Ivan naštel, vidim, da se počasi mi puščamo zavesti, ne, vaše ženske elegantnosti in nonšalantnosti pri vseh teh zadevah, ki se dogajajo tukaj. A zdá se mi, že i vy máte čím dál větší pochopení pro naši zžíravou ironii, neustálou improvizaci a vůbec to, co dělá Čechy. Zdi se mi pa, da imate tudi vi vse večje razumevanje za našo tako malo grenko ironijo in smisel za improvizacijo. To je pravzaprav tisto, kar Čehe naredi Čehe. A myslím si, že tak, jak se máme spoustu společného, tak je fajn, že máme společný smysl pro humor, protože myslím si, že bez něj by to nešlo a přeji nám tedy dalších 15 let spolupráce, poznání, ale i legrace. Našteto je bilo marsikaj, kar nam je skupnega, veseli me pa, da imamo skupen tudi smisel za humor, saj brez njega vse tole skupaj ne bi šlo, ne? In želim nam naslednjih 15 let uspešnega sodelovanja in pa predvsem tudi zabave. Takže za 15 let na shledanou, dobře. Nasvidenje, če smo 6 let. Županom s pobratjenega mesta. Ponovadi ne moremo brez češnje na vrhu tortice, ker smo veseli, da je z nami gospod Dragutin Križanič, ki je eden, ki spremlja tako po uradni in neuradni liniji to sodelovanje, ki ga prosila za kakšno lepo misel, ker se mi zdi, da vedno, kadar smo poslušali njegove govore, smo izvedli veliko življenjskih modrosti. Izvolite. Hvala lepa. Kot je rečeno, velikokrat sem govoril in je težko pričakovati, da vsakič človek nekaj pametnega pove. Mluvil sem hodně různých příležitostí a je těžké čekat, že člověk vždycky řekne něco chytrého. Ali od takih priložnosti, kot je ta, človek ne more veliko faliti. Če reče, da čuti zadovoljstvo, srečo, hvaležnost in ponos, da je pred 15 leti začel, bil pobudnik enega takega druženja, kot je to naše. Ale člověk se vždycky trefí, když v takové příležitosti řekne, že cítí spokojenost, štěstí, vděčnost a hrdost, že byl mezi těmi, kteří to přátelství, celé to partnerství před 15 lety podnítili a začali. Človek je odnosno bitje.
Človek ni takšen, kakršen je, zaradi tega, ker se je takšen rodil. Ampak je takšen, kakršen je zaradi tega, ker okrog njega živijo ljudje takšni, kakršni živijo. S takšnimi navadami, s takšnim načinom razmišljanja, s takšno ljubeznijo. In jaz mislim, da smo mi in naši dragi prijatelji iz Češke drugemu toliko dali in veliko prispevali lepote trenutkov skupnih in lepote naših življenj, ker smo vplivali drug na drugega in to pozitivno. Člověk je bytost, která jako člověk není takový, jak se narodí, ale je takový, jak jsou lidé, kteří žijí kolem něho a s ním. A jsem rád, že jsme za těch 15 let našeho přátelství jako dali si mezi sebou jako to nejlepší, co máme a stali se tím vlastně lepšími lidmi. Jaz sem pripričan, da bo tako tudi v naslednjih 15 letih. Da bomo z veliko veselja, z veliko ljubezni drugemu poskusili polepšati trenutke, ki jih živimo. A jsem přesvědčen, že tak zůstane i dalších 15 let, že se vším, co děláme s naším partnerstvím, vlastně vylepšíme životy si mezi sebou. Na samem začetku, ko sem prvo pismo pisal takratnemu ravnatelju, gospodu Petru Šeflu, sem napisal, da nismo gradbinci, da nismo inženjeri, a kljub temu gradimo. Gradimo mostove. Ne mostove, ki bojo premostili reke, potoke, ampak mostove med ljudmi, med enakimi in med drugačnými. Když jsem psal první dopis tehdejšímu řediteli umělecké školy v Dobřanech, tak jsem napsal, že sice nejsme inženýři, že nejsme stavitele, ale že přesto stavíme mosty, ale ne mosty přes řeky, ale mosty mezi lidmi. Náš most prijateljstva je dobro zgrajen. Očitno, ker drži že 15 let. In zelo pomembno je to, da čez ta most ne hodimo samo mi, ki smo danes tu, ampak čez ta most hodijo mladi ljudje, danes otroci, ki bojo v naslednjih letih nosilci dogajanj na eni in na drugi strani mostu. Ten náš most je pevný, je stavěný pevně, vydržel nám 15 let a je důležité, že přes něj nechodíme jenom my, co jsme dneska tady, ale i mladí lidé, děti, které za několik let v budoucnu budou dělat ty věci po nás. Hvala vsem, ki so dali svoj prispevek lepoti teh naših druženj in na koncu konca lepoti trenutka, ki ga uživamo v tem trenutku. Děkuji všem, kteří propůjčili nějakou krásu těm našim společným okamžikům a zvláštně i těm, kteří se postarali dnes tady o ten krásný okamžik, tu krásnou událost. Hvala. Jede se na zomnih dani, štiž máš nemáka, jede se na zomnih dani, štiž máš nemáka, Moria
da otvorite tole razstavo o svetu fotografije. Iz glasbene šole, iz osnovne šole in iz arhiva občine Brežice. Tako da vas vabim, da začnemo na tej strani, se sprehodimo po hodniku okrog in potem spodaj nadstropje. Letnice so pa zapisane. Uživajte! Je to